Esta mañana se realizó el segundo foro departamental denominado Impulsando la Identidad Genuina Paraguaya. La actividad se desarrolló en el Salón de la Gobernación Departamental. Varios temas fueron tratados, entre ellos el patrimonio cultural de la identidad nacional, cultura, ciencias y tecnología, pueblos originarios del Paraguay, turismo cultural histórico, filosofía lingüística del Avañe'ẽ, mitología, tradición, música e independencia cultural. Los foros que estamos llevando a través de la Academia de la Lengua y Cultura Guaraní, primeramente en los 30 distritos del departamento de Itapúa, hoy aquí en Concepción es un hermoso desafío que se puede plasmar a través de la gestión de este joven profesor Juan Gregorio Rodríguez, nacido aquí en la Perla del Norte, para llevar y hacer sentir la verdadera identidad. Toñandu jey umi mitãkuéra hetepýpe ha huguyrapére pe mborayhu, isy, itúa, ikypy'y, ipehẽngue ha mayma ikakuaag̃ua rehe. Ja'éva hína ajépa techaramorã como ejemplo de sus predecesores que somos los mayores. Ajépa ñandémante jajapóta hína ñane retã Paraguáipe. Ha'e natekotevẽi ñakambia ñane retã Paraguái, ñakambia ñane ñe'ãpy ha ñande jerovia ha ñamombe'u hekópe hendápe ha herekuápe anive hag̃ua mitãkuéra okakuaa okuchívo hapykuévo, ha'e ndohói mamove ha ndorekóigui ijerovia ijehe ohejase guei hetã Paraguái ha oho tetã ambuére. Ha ñande jaguerekóramo arandureko ñane retã Paraguáipe oúta avei umi pytagua ijurujái ha opukavy ohechávo mba'éichapa mitã Paraguái okakuaáva ojoayhu oikógui tekopotĩ, tesakã ha tekojojápe. El foro proseguirá el día de mañana a las 7, en tanto esta noche en la explanada del monumento a María Auxiliadora de la ciudad de Concepción se prevé la realización de un festival artístico.